Soigne ta toux avec ce remède naturel et imparable. Il te faut une belle orange, du sel et du miel pour fabriquer ton sirop. Ce sirop sera 100% naturel, fait maison. Il servira à toute la famille. Même ton enfant pourra l'utiliser. Il va soigner les toux sèches, les toux grasses avec ou sans mucosité. Prends l'orange et rôtis-la de cette façon. Retire le contenu du milieu afin de déposer les ingrédients qui vont te permettre de traiter les différentes toux. Ajoute une pincée de sel et une demi-cuillère à café de miel. Mélange bien et prends une cuillère à café de ce sirop naturel. Tu apprécies son goût et sa texture, alors apprécie d'autant plus son efficacité. N'hésite pas à commenter, donner ton avis et abonne-toi pour plus de remèdes faits maison.